l'iniziativa culturale, è pregato di attendere gli addetti del locale.